Dyna ni, dyma Rhys. A beth sydd gyda ni fan hyn, Rhys? Wel, dyma Raspberry Pi, cyfrifiadur ar tua 25 pint. So, beth sydd gyda ni fan hyn yw Ethernet. Mae USB ar gyfer keyboard a llygoden. Sign, coax ar gyfer teledu. HDMI ar gyfer monitor. A wedyn mae popeth yn cael ei llwytho ar SD card. Mae hwn ar gael ar y we a i rhoi'r OS ar y SD card. A mae gyd yn llwytho o hwnna wedyn. So beth sydd gyda ti ar hwnna yw Debian Linux. Ti'n nabod hwnna? Yeah. A mae hefyd mae fel Python a Sketch sef software ar gyfer creu rhaglenni. So, pwrpas y teclyn yw i rhoi mewn i ysgolion i dysgu plant sut i codio programio cyfrifiaduron yn yr syniad. Wel, fi wedi gadael ysgol bellach, ond fi'n bwriad i prynu un. Achos maen nhw dim ond yn costio fel... be maen nhw'n costio? Mae 25 pint, a wedyn mae rhaid i ti prynu'r power supply a llygoden a keyboard on. Ta ti a 45 pint, mae popeth gyda ti wedyn i plogio mewn i monitor a neu teledu i dechrau rhaglenni. A beth sy'n syni fi ydi, fel pa mor fach ydi'r peth? Achos o'n i'n disgwyl rhywbeth, just tipyn bach. Moi, mae'n tiny, mae'n anhygoel. Ydy. Beth sy'n dod i fi yw beth di gallu plogio mewn i fe ar ôl, fel nath Arduino efo prynu fel chips ychwanegol i wneud y holl thing yn rhyngweithiol a diddorol a beth mae cyfrifiadur yn dechrau nawr trwy'r gwlad i gyd yn yr Raspberry Jams, mae pobl yn dod at ei gilydd i dangos beth maen nhw'n defnyddio y teclyn yma ar gyfer a byddai'n diddorol disgleir i plant Prydain i ddechrau defnyddio cyfrifiaduron eto yn ysgolion. Achos mae sawl prosiect sy'n bosib gyda'r peth yn un, ti'n gallu rhoi ar y feic neu mewn car neu... Mae'n dod yn noeth fel bwrdd. Just fel na, neu bwrdd. Ydy. Ond mae'n meddwl mae pobl yn dechrau datblygu boxes a llawn fel third parties o'r teclyn eraill i cludo hwn ac i defnyddio fe mewn wahanol ffyrdd hefyd. Ie, mae'n cyffroes i weld fel y potensiol o beth, achos fi just about yn gallu cofio'r ZX Spectrum a shwt naeth ZX Spectrum lansio tôn o fel arloesi meddawedd a pethau fel yna. Ar y computer BBC hefyd, a na beth mae hwn yn dilyn ar ôl. Maen nhw eisiau cael plant Prydain i dechrau defnyddio cyfrifiaduron yn lle defnyddio sut i defnyddio PowerPoint a Word a Excel. Mae angen i plant dysgu sut i creu meddawedd ar gyfer dyfodol. Sut i hacio? Sut i hacio'r iaith, ie. Ac yng Nghymru hefyd? Yng Nghymru, na beth sy'n diddorol hefyd. Mae'n diddorol gweld beth mae'r Cymru fach yn neud hefyd.